Garedig frawd, mae'n dda gen i glywed am eich parhad mewn myfyrdod yn eich cyflwr ac yn y gair, ac mi yddym nhw'n eich llwyddiant yn y cwbl. Amdano ni yn y bont, o ran iechyd corfforol yn lled arferol, ac o ran ysbrydoedd mae'r asosiat yn llawn mwy deffroes a'r weinidogaeth tan ardeliad yn gyffredinol. O amgael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iechyd bwriaeth dirgelwch yn ddisi, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn berffaith hollol drwy. O fenaid gwelad a srwydd y person dwyfol hwn, mentra arnodd fywyd a bwrw arnodd bwn, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd, mae'n ddiw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Rhyw hiraeth sy'n ymadael bob dydd ar gweidlid faes, nid ar archnac Israel, ond hunan ymchwyd cas, cael dod at fwrdd y brenin am gwaddu eisten uwch, a minnau'n wan ac eiddil am garu yn y llwch. Cryfed ydyw'r stormydd ac ymchwyd tonnau'r môr, doeth ddyn neb ydyw peilot a'i enw'n gadarnior, gweithaf diliw pechod a llygredd o bob rhyw, dihangol yn y diwedd am fod yr arch yn Dduw. Nid oes gen i fi yn bresennol neu ryw ddweud am neu personau yn neilltuol, ond byddai yn dda genydd adrodd fy helynt fy hun. Cefais y rai treialon gwsmart ac wyntoedd cryfion, nes i mi bron golli fy anadl ar y rhywiau. Ond tybiais fy nwyn i fyny i'r bryn, a bu'n dawel a gwresog dros dro. Gwna fi fel pren planedig o fy niw, yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw, yn gwreiddio'r led a'i ddail heb wyw o mwy, ond ffrwyth o dan gawodydd dwyfol glwy. Gwlad dda heb wai, gwlad wedi ei roi dan sel, llifeirio mai ei ffrwyth o laeth a mel, grawn sapiau gwyn i'r anial dyr sy'n dod, gwlad nefol i'w chlaw mynegu ei chlod. Dymunaf arno chwythau gymeryd priodas arch yr oen at orsedd gras. Och neidiwch lawer am ei hadferiad hi, cymhellwch hi ar ei ffriod, o blegyd ni wrth i diw ei bobl am fod y cyfamod yn gyfamod trwy lw mai pitain yw hi. Wel yn sefyll rhwng y myrtwydd wrth rych teilwng o fy mryd, mai o ran yr rwy'n adnabod ei fod i'w chlaw gwrth rychau'r byd.
Daeth i fy meddwl fy mod yn fodlon i roddi yr hyn oll ar y feddwn, fy na a fy nrwg am y mab mewn undeb priodasol. Fy meddwl yw fod pob gair segur a phob ymddygiad ar sydd yn ymddangos yn groes i sancteiddrwydd yn cwbl wadyn a dadweinom Iesu Grist. Ni ddich yn y byd o'i holl deganau fodlon i fy serchiadau nawr, a enillwyd a'i hangwyd a nidd nerth fy arglwydd mawr. Efnid llaiau lle'n llenwi mor ddiw am gyfredyw, o ymsyllu ar ei person fel y mae fe'n ddyn a Duw. O na chawn i dreulio nyddiau'n fywyd o ddyrchafu ei waed, llechyn y dawel dan ei gysgod byw a marw wrth ei draed. Caru'r groes a phara i'w chodi, a mae croes fy mhri o Duw. Ymddiferi yn ei person a'i addoli byth yn ddiw. Rwyf yn lloni wrth feddwl fod rhyddid i bechadur'r sôn cymaint am Iesu Grist wrth orsedd gras, y nefoedd yn gwenu ac uffern yn crynu. O, am gael aros dan ddiferion y cyseg yr hyd o'r hwyr a chydnabod mae gwerth gwaed ydynt, hyn o fo'n tropio pechaduriaid i'r llwch. O, am fod wrth draed ein Duw da tra bom yn y byd. Ei law a swy sy'n fy
sy'n prydferthu deiar lawr, na chythro hyd o'n i yno, fy nghariad am gogoniant mawr. A roglin beraidd fe'n fy nardus wrth o ledda ar y cariad rad. Os dywedaf am fy helynt fy hun, mi oedd y minw'n dweud yn dda am ddiw am fy nghofio i yn wyneb llawer o amheuon. Ni welais i erioed gymaint o achos ei lefain am y graig ar bob tywydd, ac os marw os byw, hyn yw fy ngwaith, o am fy nghael yn ddoef heb ddim o'm cyfiawnder fy hun. Ynglyn wylodd ein bydd fy ymdais im i weled dwyfol waed, o'r graig yn tarddu fel yr afon, ynddon wyrddio'n murddaw wnaed. Golau'r maen i fynd ymlaen, sef Iesu'n gyfiawnder glân. Golau'r maen i fynd ymlaen, sef Iesu'n gyfiawnder glân. Rwy'n hireithi am yr amser y caf ddatguddiad o fy mraint. Iesu Grist gwir bren y bywyd, hwn yw cyfiawnder pur y saint. I glemio'n ail am cadarn sail, yn lle gwagobaeth ffigis y ddail. I glemio'n ail am cadarn sail, yn lle gwagobaeth ffigis y ddail. Am fy mod i mor llygredig ac ymadael yn ddwy'n llawn, mae bod yn dyfynydd sanctaidd ddim un fraint ar uchel iawn, lle mae'r llenni yn cael ei rhwygo, mae dif ar gorchydd yn o hyd, ar rhagorodeb dy ogoniant, ar ddarfodedig bethau'r byd. O am bara uchel yfed o prydiau'r iechydwriaeth fawr, nes fy nghwbl ddis-ychedi am ddarfodedig bethau'r llawr. Byw dan ddisgwyl am fy arglwydd bod pan ddil yn effro iawn i agored iddo nebrwydd a mwynhau ei ddelw'n llawn. Anwyl frawd, mae'r rhyfel mor boeth ac erioed, gelynion oddi fewn, gelynion oddi allan. Ond o'r cwbl, pechod y meddwl sy'n gwasgu drymaf arnaf. Ni bu erioed fwy o hiraeth arnaf am fod yn byr. Byddaf yn meddwl weithiau nad oes arnaf eisiau newid fy ngwisg byth, ond chwant bod yn lan yn fy ngwisg. Byddai'n dda gennyf gael aros mwy yn y cysegr. Rwyf yn disgwyl yn aml am ryw dywydd blin i'w cyfarfod na sgwn pa beth. Am help i aros gyda Duw pa beth bynnag am cyfarfyddo, a diolch byth bod y ffwrnes a'r ffynon mor agos i'w gilydd. Dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn y gwaed, dyma noddfa ilofryddion, dyma'i gleifion feddigrad, dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nis, a chyfiawnder pur Jehova yn siriol weni arno bys. Pechadur aflan i'w fy enw o barai y
leis im geilen dawel gwrdd a diw. An o maen llond y gyfraith i'r troseddwr rhoi gwledd. Diw a dyn yn gwaeddi digon ar Iesu yr abers het. Mi anturiaf yn o mewn teir nwialen air sydd yn ei law, a hon senterat bechadur llwyr dderbyniad pawb a ddaw, a fy mlaen dan weiddi maddau, a fa syrthiaf wrth ei draed, am fy ddeiant, am fy ngolchi, am fy ngoni yn ei waed. Y peth mwyaf neilltuol sydd ar fy meddwl yw y mawr hwymau sydd arna fi fod yn ddiolchgar i'r arglwydd am fy nal yng ngwyneb y gwyntoedd a'r llif ddyfroedd. Gallaf ddweud na chad fy meddyliau i erioed ei dal ar un gradau o ofnau ar dyddiau hyn, ond yng ngwyneb y cwbl rwyf yn meddwl hongian yn dawel wrth yr eddewid werthfawr honno. Pan elich drwy'r dyfroedd, mi a fyddaf gyda thi. Rwyf yn meddwl ei fod yn ddigon i'm cynnal rhwng dau fôr cyfarfod. Berer un llesg gan rym y stormydd, cwyd dy olwg gwel yn nawr, yr oen yn gweinir swydd cyfryngol, mewn gwisgoedd lleision hyd y llawr. Gregis eiraidd off y ddlondeb, wrth ei odrau clychau'n llawn o sŵn maddeuant i bechadur ar gyfri'r anfeidrol iawn. Cofiwch un mewn stad o wendid yn y dyfroedd at eich ferau si. Mae dirifedi yw'r cifeddau a fysir i rych wifri, bod yn blant yr atgyfodiad i'm nofio yn y dyfroedd hyn, ni welir gwaelod byth na gymyl i sylwedd mawr Bethesda lyn. O ddedwydd awr tra gwydd o lorffwys oddi wrth fy llafur yn fy rhan, yng nghanol môr o ryfeddodau heb wele terfyn fydd na glan, mynediad helaeth byth i bara o fewn trigfannau tri yn un. Dŵr i'w nofio heb fynd trwyddo, dyn yn ddiw a diw yn ddyn. Y peth mwyaf gosgedig ar fy meddwl, y pechadirusrwydd o fod dim a welir yn mynd â blaenoriaeth fy meddwl. Rwyf yn cywilyddio ac yn llawenhau mewn syndod fod yr hwn yma'n daro styngiad iddo edrych ar y pethau yn y nefoedd, eto wedi ei roi yn wrthrych serch i greadur mor wael am y fi. Rhyfedd a fydd briod a sferch i bwy yr wyt yn wrthrych serch. O
Mae sŵn y clychau'n chwarae wrth odrau Iesu mawr, ac ar y glyp pomgranadau i'w clywed ar y llawr. Maddau anti bechaddur yn effeithio i fwynhad, mwyn y Roberts difau, alwyr ddod lonau'r Nid rhyfedd fod yr haul yn cuddio ei belederau pan oedd ei greawdwr dan hoelion. Mae'n syndod i mi feddwl pwy oedd ar y groes, yr hwn sydd a'i lygaid fel fflam dan yn treiddio trwy'r nefoedd a'r ddaear, ac ar yr un foment yn methu canfod ei greaduriaid, gwaith ei ddwylaw. Rhyfedd gan angylion, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd, gweld rhoddwr bod cynhaliwr helais a'r heolwr popeth sydd yn y preseb mewn cadachau ac eblerau ben i lawr ac eto disglair lir gogoniant yn ei addoli ef yn nawr. Yno cafddyr chafur enw a osododd Duw yn iawn, heb ddychymyg llen a gorchydd am henaid ar ei ddelw'n llawn. Yng nghymdeithas ydy'r gelwch datguddiedig yn ei glwy, cusanir mab i dragwyddoldeb heb i'm gefnu arno mwy. O fenaid gwyl y fan gorweddodd pen brenhinoedd awdur hedd, y greadigaeth yn ddon symud yn tein farw yn y beth. Can a bywyd colledigion, rhyfeddod fwy angolion nef, gweld Duw mewn cnawdau gydraddoli mae'r cor dan weiddi iddo ef. Crynd ymhestlog yw i arnaf ers tro mawr, cael llawer o siomedigaethau yn wyf fy hun yn barhaus, ond mae'n rhaid i mi ddweud hyn, fod pob treialon, pob gwyntoedd o bob natur yn cydweithio fel hyn, sef yn nwyn i weld mwy o'r arglwydd yn ei ddaioni a'i hanghyfnewidioldeb tuag ataf. Mae bod yn ddiw o ddawrddedd o fewn ffwrneisiau sydd mor boeth, ond mwy'r hyfedd wedi'n mhrofi dod i'r canol fel a'r coes. Amser canu, diwrnod nithio, eto'n dawel, heb ddim braw, y gwrdd iddi, mi'n ymgeidfa sydd ar wyntyll yn ei law. Blin mywyd gan elynion, am ei bod yn aml iawn, ddamgylchynu maint o gwenyn o foreiddydd hyd brynhawn, a rhain ti fy hun yn benna yn blaenori ffernogad, trwy gymorth dras rwyf yn bara i ryfela hyd at wad. Anwyl frawd, ni fi mi erioed yn ymddiddo
ifan yn bersonol nag mewn llythyr a golwg mor wael ar fy nhrefydd ar tro hwn. Rwyf yn cywilyddio wrth dweud hyn, o blegu bod fy ngolwg wedi bod cyhyd mor wahanol i'r gair hwnnw. Weler oddai sgerdyfron drws agored, ni ddicho neb ei gau. O'n blaen mi wela drws agored a modd i hollol gario'r maes yn rym yr hoddio na dderbyniodd yr hwn gymerodd agwedd gwas. Mae'r twas ag ei ddau wed hysbeilio a rawd i'r dodau gan o'n hyd a'r carchar wy'r yn y carchar drwy'r unwedd eiddio ddefaint drud. Fennau trist wrth gofio'r frwydr yn llamu o lawenydd sydd, gweld y ddeddfa'n anrydeddus a'i throseddwyr mawr yn rhydd, rhoi awdur bywyd i farwolaeth a chladdu'r atgyfodiad mawr. Dwy'n ni mewn dragwyddol heddwch rhwng nef a dau ar lawr. Pan esgynodd rhwng ddisgynodd gwedi gorffen yma'r gwaith, y pyrthwydd yn dyrchafu ei pennau dan ryfeddu yn ei hiaith. Dorain agor cor yn bywio i ddiw mewn cnawd yr ochr draw, y tad yn siriol a'i gwahoddodd i eistedd ar ei ddeilaw. Anwyl chwaer yn yr arglwydd, y peth mwyaf neilltuol sydd ar fy meddwl yn bresennol fel mater yw mewn perthynas i dristau yr ysbryd glân. Mi oedd yn mynd o'n ddweud llawer am yr unwaith gweddi ddirgal. Rwyf yn gwbl o'r farn neu bod yn rhagori llawer i wynebu gelynion ar fyddin o wir arfog. O, am y fraint o fod an oruchwiliaeth yr ysbryd glân, a diolch byth am Feibl yn ffitio cyflwr wedi mynd mor ddofn. O, na bai fy mhen yn ddyfroedd fel yr wylwn yn ddilai, am fod seion libanerog ymwres y dydd yn llwfrhau. O, datguddio y colofnau awnau diw chanal yn y nos, a ddewidion y di am modol diw ar gyfri angau'r groes. Cofia arglwydd dy ddyweddi, llamati fel yr hydd, ac na adir am meleciaid ar ni'n hollol gario'r dydd. Mae'r llwyn o god yn ddyn rhodio i ddifwyno'r egin grawn, sgeinau fwy sy'n ymadael o foreiddydd hyd brynhawn. Rwyf yn gweld mwy o angen nag erioed am gael treulio'r han sy'n ar ôl dan roi fy hun, gorff a cennaid. Nid rhoi fy hun unwaith, ond byw dan roi fy hun hyd nes ac wrth roi y tabernacl hwn heibio. Anwyl chwaer, mae meddwl am ei roi o heibio yn felys neilltuol weithiau. Byw heb wres na hael yn taro, byw heb allu marw mwy, pob rhyw alar
Gallaf ddweud mae hyn sydd yn fylloni fwyaf o bob peth y dyddiau hyn. Nid marw yn fo'i hun, ond yr elw mawr sydd i'w gael trwyddo. Cael gadael ar ôl bob tueddiad croes i'w llystyw. Bob gwendid yn cael ei lyncu fyny gan nerth. Cael cydymffurfiad cyflawn a mwynhau delw Duw am byth. Mewn môr o ryfeddodau o angael treulio foes, ar dir pechadur aros a byw ar waed y groes. A chael caethiw a meddwl o llifydd dod Crist, a chyd ymffurfiau gyfraith bod drost o'n ffyddlon dist. Annwyl chwaer, byddaf yn cael fy llwng gymaint weithiau i'r pethau hyn fel ag y byddaf yn misio'n 10 fyneletswydd gyda phethau amser. Ond disgwyl am yr amser i gael fy natod a chael bod gyda Christ. Canis llawer iawn gwell ydyw, ei bod yma'n dda iawn a fod ein datguddio gymaint o'i ogoniant weithiau trwy ddrych mewn dameg a all fy nghyneddfa i ddal. Mae'n dda gen i ddweud hyn wrth i benni. Mi ddymunwn i ddweud gyda diolchgarwch fy holl lygredd a dyfais uffern byd a'i wrthrychau, rwy o ddaioni Duw yn unig heb newid gwrthrych fy serch hyd heno, ond yn hytrach am ymlonyddu yn ei gariad ac ymhyfrydu byth tan ganu. Mai cwbl groes i natur ryw fellwybr yn y byd, ei deithio na fa hynny'n y dawel, yng ngwerth fawr wedd dy wyneb bryd. Wrth godi'r groes ei chafrin goron, mewn gorddrymder a'i llawen fyw, ffordd yn un iawn mor ddyrus i ddinas gyfaneddol yw. Ffordd na chen fydd llygad barcud ei bod fel hanner dydd, ffordd i sath yr anweledig i bawb ond perchenogion ffydd, ffordd i gyfion haer yn niwl, ffordd i godi'r meirwn ddiw, ffordd gyfreithlon i droseddwyr i hedd a ffafor gyda Duw. Ffordd a drefnwyd cyn bod amser i'w hamlygu wrth angen rhaid, mewn a ddewid gynt yn Eden pan gyhoeddwyd had y wraig. Dyma seilai'r ail gyfamod, dyma gyngor tri yn un,
Can i sgweled yr ydym yr awr hon trwy ddrych mewn dameg, ond yna wyneb yn wyneb. Yn awr yr adwain o ran, ond yna yr adnabyddaf megis ym mhadweinir.